Zei ruang dah mi hi zawn te hi kan rak chim thlu lo mi ah khan chim ṭhan a hauh ti si ahcun kan khua le kan ram khi ram chung ram leng kan ṭhut kan dir ning le kan nun ning le kan khua le kan ram nih a tonmi khi va zoh law zei ruang ah dah hiti hin a um hnga? Bawipa nih hi tihin a tuah hnga timi kha na van dawi si ahcun a theimi nih cun Bawipa kan Pathian kan hlawt. Bawipa kan Pathian kan hlawt ve. Bawipa nih a kan khamhmi Pathian fa ka si ai timi hna te zumtu Pathian fa ka si ai timi hna nih kan pa rian kan ṭuan lo. Nan theih dingmi cu mu kan pa rian kan ṭuan lo cu kan pa kan Pathian taktak a simi kha kan bia lo. Cucaah cun bei ah harnak phun zakip nih bei ah a kan tlunhnak a si timi zong kha mah kha khan van theih colh u law van theih colh law ka van peh rih lai. Kan kir ṭhan te lai. Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng a um vialte hna kan cung i a tlungmi hna hi ti kanmah sual ruang ah te kanmah sual ruang kan tuhmi theitlai kan zun cuahmah lio ah hin ti ralkap te ralkap sual ruang ah a si kan ti peng ko lai maw timi hi rak ruat u, rak ruat u. Cucu nan ti peng ko lai maw? Kan ti peng ko lai maw timi hi ruat hmanh u, ruat hmanh u. Ralkap sual ruangah kan khua le kan ram hi hitihin ram chung ram leng hnahnawhnak a khat i kan inn le kan lo zong nih a tuar dih hna na a kangh dih a ṭio dih nak hna hi cucu zei ruangah dah si? Kan i theih khawhnak ding zeitluk in dah Bawipa nih a kan chimter ti? Cucu Solomon tuanbia in Judah mi hna tuanbia na van zoh si cucu an tlinter bak. Zei ruang dah mah tipi hin rawkral rul an um hnga? Biakinn Jerusalem a thianter biakinn te hna an khangh dih, inn ngan ngan hna khan khangh dih. Bawipa nih khanghter hna. Ha tuak hmanh u. Cucu nihin ah kan khua le kan ram cung khan Bawipa nih a tuah ve tikah cun Pathian dang kan biak tak tikah cun kan kaa te nih Bawipa ti. Cu tikah cun Bawipa bia kan ngaih lo tikah cun kan hlawt ve a si ti zong kha nan thei lo. Cu tikah cun nan hlawt i Pathian dang nan biak. Cucaah a rian nan ṭuan cuahmah lio hna hin hi bantuk i thil kan tonmi te hna hi van ruat hmanh nan lung a hong fim ma mah khan kan rak chimmi ah hin nan lung fim maw? Zei ruang hi mah tihin a tuah hnga? Bawipa an Pathian kha an hlawt i ti. An hlawt i a rian ṭuan lo ramdang pathian hna kha an biak hna caah hi ṭhatlonak hi an cungah a tlung e timi kha nan theih colh ding kha maka kha van ruat colh u, van tlaih colh u, van tlaih colh u. Cucaah hi ṭhatlonak vialte hi an cungah a tlunter an ti lai ti bak cu nihin kan cungah tlunter cu mah kha nan theih khawh lo caah khan te kha cucu si selaw te an ti lai ti. Mah kha tikah khan zeidah a si rih ti si ahcun tuak law hi ka zawn te ah hin mu ka zawn te a pa Solomon le Bawipa nih a lihnak kong te hin ṭha tein zoh hmanh u, ṭha tein zoh hmanh u. Hi ka zawn te hin zoh law kan Pathian te kan Pathian kan pa lungthin hi hngalh khawh tuk si. Mah he hin kan Pathian kan pa lungthin hi hngalh khawh tuk si. Hngalh ding te bak in a kan chiah piak, a chim ko na tein te hngalh ding te bak in hngalh khawhnak ding te hngalh khawh a si ko nain te hngalh kan duh lo ruangah te kan hngalh khawh lonak cu a si timi hi mah hin fiang tein Lai miphun Chin miphun hna nih nan theih khawh lai, nan hngalh khawh lai. Cucu nan hngalh khawh lo si kan hngalhter hna. Kan pa lungthin hi mah hi hin hmuh tuk si, hmuh tuk, hmuh tuk. Kan pa lungthin te hmuh tuk si. Cucaah cun kan Pathian te hna hi hngalh khawh si lo an ti cu mu. Hngalh khawh tuk a si, hngalh khawh tuk. Kan pa lungthin hngalh khawh tuk si. Pathian hngalh khawh si lo ee an ti. A zapi te hngalh khawh si lo. Kan nunnak ding ca hin khuaruahhar in hngalh khawh si. Hihi kan zumh lo ca si. Kan Pathian hi vei ah a rian kan ṭuan kan ti, Bible kan chim sawhsawh kan ti le si, hngalh khawh si ko ee timi te kha theihter kan duh hna. Cun kan van kal deuh ta rih lai. Thla nan cam, rawl nan ulh ahcun ti kan Pathian kan Pa nih kan hmuh kan hmuh hna lai i ti ka hna nih a theih lai i nan sualnak kan ngaihthiam hna lai i nan ram ka damter lai a kan ti lo timi zong kha nan hmuh lai. Hika zawn ah hin nan hmuh lai ti. Nan cun nan sinah ka um zungzal lai a kan ti lo timi zong kha nan hmuh lai. Ṭha tein kan ruah hna lai. Kan Pathian kan Pa lungthin cu ti lungṭhumh in kha ruat cang hmanh mu. Ka zawn te hi kan pa le hna evangel pastor Khrihfabu hruaitu, pastor hna hruaitu hna le mipi kan khua le kan ram hruaitu hna ruat hmanh u, ruat hmanh u. Ka zawn te hi ruat hmanh u mu, ruat hmanh u. Zeidah si ti si ahcun kan Pathian kan Pa lungthin cu ti lungṭhumh in thlacam ti nihin ah khualram ca hin he thla kan cam hna. Thla kan cam hna na tein zeitindah thla kan cam timi hi theihter kan duh hna. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna thlacamnak Bawipa nih pakhat hmanh theihmi zong si lo, a hmuhmi zong si lo timi kha theihter kan duh. Rawl kan ulh thla cammi Bawipa nih hmuhmi si lo, a theihmi si lo. Cucu kan langhter lai. Kan langhter lai. Rawl nan ulh ah vaya rawl nan ulh ah kan hmuh hna lai. Ka sinah thla nan cam hin kan hmuh hna lai, ka hna theih lai. Vainthin ka ram hmuh lai i nan sualnak kan ngaihthiam hna lai i nan ram ka damter lai. Lungmuah pakhat hmanh chim lo ka hin. Cucaah cun chanrelnak a ngan pasarih chung khan cucu pakhat hmanh chim lo, a chim lo. Cucaah cun kan khua le kan ram nih evangelist nih pastor nih khua le ram hruaitu hna mipi nih Khrihfabu nih hin thla kan cammi hi pakhat hmanh thei lo, thei lo. Cucaah cun nan theih khawhnak ding ah hin nan zapi tein nan theih khawhnak ding ah hin a cu ṭha tein ka nolh lengmang la mu, ka nolh lengmang lai. Lungṭhumh in zoh hmanh u, kan pa lungthin ah cun zeitindah ti ti si cun kan Pathian kan pa lungthin cu ti lungṭhumh in thlacam Bawipa duhmi le duh lomi kawl a kan duh timi kha nan theih la. Bawipa hmai kawl, Bawipa mit hmai kawl timi cu mi hi ti hi ruat hmanh u. Bawipa mit hmai ka cu ei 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 cun zeitindah nan hmuh khawh lai, kan hmuh khawh lai si lo maw? Cucaah cun Bawipa mithmai kawl ti cu Bawipa nih zeidah a duh, a duhmi ma si, a duh lomi, a lawmhmi ma si, a lawmh lomi, ka nun ning hi zei bantuk in dah ka nun? Bawipa duh ning si maw? Kan kal ning hi Bawipa duhmi si maw? Bawipa na fialmi si maw? Bawipa na fial lomi si maw timi theih khawhnak ning khan kawl hna seh. Lungṭhum hna seh law, ka sinah thla cam hna seh law, keimah mithmai kawl hna seh ti a duhmi si. Cucu khuazei lam dah kan zulh? Bawipa nih a duhmi a kan fialmi si maw? A kan fial lomi si maw? Kanmah sual ruang maw si? Kan ṭhat tuk ruang ah dah hi harnak kan ton? Timi te hna kha Bawipa mithmai kawl cu si cu. Bible ca rel tikah Bible ca rel tikah khan lungthumh in rel tikah cun Bawipa nih hmuhter a duh. Kan pa lungthin cu lungthumh ter kan duh. Lungthumh in thlacam. Thlacam in Bawipa mithmai kawl. Ka duhmi ma si duh lomi kha kawl hna seh. Atu hin zei lam dah ka zulh? Aw, kan tuahmi hi zeidah si? Aw, Khrihfabu nih zeidah kan tuah? Zeitindah kan ṭhut kan dir? Zeitindah Pathian rian kan ṭuan? Duh paoh nih kan ṭuan tikah Bawipa lam kan tlau tikah democracy kan kal tikah kan khua le kan ram ah zeidah tlung? Zei bantuk thil nah kan ton? Kan khua le kan rampi tiang kan tonmi harnak phun zakip hna hi zei ruang dah si timi kha Bible in Bawipa nih zeitindah a kan chimh a kan duh, hmuhter a kan duh. Bawipa duhnak kan kawl tikah khan cu an van kan chimh tik a si ahcun zeidah si? Cucu kawl hna selaw lungṭhum thla cam hna kawl hna selaw hmuhter a kan duh cu kan pa lungthin cu a mak tuk, a mak tuk. Hmuhter a kan duh. Hmuhter a kan duh ko. Kan kawl i mah kha khan hmuhter a kan duh. Cun hngalhter a kan duh. Hngalhter. Kan sual timi kha a kan hmuhter lai. Lung kan ṭhumh tik hin kan sual kan palh kanmah sual ruang a si ko, cu bantuk kha bantuk ruang si ko timi kan kawl lengmang tik khan Bawipa nih hmuhter a kan duh, hngalhter a kan duh. Cu tikah cun zeidah kan duh piak ti si ahcun sual ngaihchih in ka sinah kir hna seh law ti cang. Hihi a pot bak cang. A dang ka relmi cu nan rel tuk cangmi an si ko hna caah khan khakha ka van rel luklak ve hna i ka hin ka van fianter. Lai miphun, Chin miphun hna thlacam hi Bawipa nih lungmuah ka theihmi si lo, ka hmuhmi si lo, ka hngalhmi si lo tiah ti ca hin cucu ṭha tein ruat nan lung te van fim lo ka ka van fiah mi te hi. Bawipa mithmai kawl timi cu ka hmai khan kawl i ti. An zulhmi lam ṭhalo khan an i mer ahcun timi cu zohhmanh u, Bawipa nih lung van ṭhum hna seh ti kan duh. Bawipa nih lung ṭhum hna seh law hi bantukin Bawipa nih kan chimter nan lung ṭhum hmanh u. Mah cucun nan lung te kha van ṭhum law Bawipa duhmi le duh lomi zeitindah kan ṭhut kan dir timi van kawl hmanh u. Atu ah Bawipa nih an thlahpiakmi hna chung zong van kawl hmanh u. Bible ca van zoh chih hmanh u. Mah cucun kan pa nih cun lung nan van ṭhumh rualrual khan thla nan cam rualrual khan hmuh nan duh rualrual khan an hmuhter bak hna an hngalhter bak hna la. Cu tikah cun kan pa lungthin cu sual ngaihchih in ka sinah kir hna seh law ti zoh hmanh u. Kan zulhmi kan lam ṭhalo khan ti i mer hna seh law ti a kan duh cu tuah hmanh u. Hi zawn te bak hi hi a ponh si hi a ponh bak cu si ko cu. Cucaah cun rawl nan un ah ka theih lai kan hmuh hna lai nan ram ka damter lai a ti bak lo cu. Kan zulhmi lam ṭhalo khan kan i mer ahcun ti van khi ka vun hmuh lai ka van theih lai i an sualnak ka ngaihthiam hna lai timi hi an ram ka damter lai timi hi ṭha tein ruat hmanh u. Bawipa mithmai kawl cu atu ah hin ral nan doh cuahmah mi hi van kawl hmanh u Bible kawl hmanh u kawl hmanh u kan pa le hna evangelist kawl hmanh u nan theih ko mi kha chim hmanh u nan theih ko mi nan chim ngam lo bang chim ko hmanh u Bawipa nan cawnpiak ṭhan hna lai. Nan lung a fim tuk lai. Khrihfabu chung nan luh zong nan lung a fim la cu. Cun Khrihfabu pastor hruaitu hna, khua le ram hruaitu hna, mipi ral dohmi hna ruat hmanh u. Lungte van ṭhum law atu ah Bawipa na kan chimter cuahmah nan lung a fim khawh lo caah Bawipa na kan chimter cuahmah mi hi van zum law nan lungte van ṭhum u law Bible hi van zoh hmanh u. Ral nan dohmi siseh kan khua le kan ram kan nunning siseh Khrihfabu an cawlcangh ning Pathian rian kan ṭuan ti Pathian bia kan ngeih lo ning Pathian kan hlawt ning te hna ramdang Pathian kan biak ning a rian kan ṭuan ning te hna khi van kawl hna seh an hmuh tuk lai hmuh tuk lai. Cucu Bawipa nih hmuhter a kan duh. Cu tikah cun zeidah si? Cu a kan hmuhter, a kan hngalhter si ahcun sual ngaihchih in kirnak si cu. Kan zulhmi lam ṭhalo mertak si cu. Cucun dawh kan hmuh ko hna lai ee ti. Van khin kan hmuh ko hna lai. Nan thlacamnak hi ka theih lai, ka hmuh lai, ka hna phan lai i nan sualnak kan ngaihthiam hna lai i nan ram ka damter lai tiah kan ti bak cu. Cucu nan theih awk, nan theih awk. Cucu Bawipa nih a theihmi kan pa lungthin, kan pa le hna. Nihin ah Bawipa rian ka ṭuan timi evangelist zong pastor a si chim vialte hna zong rak i ruat dih hmanh u, rak ruat dih hmanh u. Kan pa lungthin hi theih khawh tuk si, theih khawh tuk. Bible hi Bawipa nih kan pa lungthin a kan cawnpiakmi hi a tam tuk, tam tuk. Cucu nihin ah theih khawh tuk si. Cutluk i theih khawh simi cu nihin ah cun Bible hi kan zumh kan ti sawhsawh i kan zum fawn lo cu tuah hmanh u. Cucaah cun zoh hmanh u kan khua le kan ram zeitluk in dah a hnawh timi kha zeitluk in dah ṭumchuk timi zong kha nan theih khawh cang cu. Kha cucaah cun sual ngaihchih kir hna seh ti kan duh. Cun kan lam ṭhalo mer i mer hna seh law ti mah tikah khan zeidah ti an sualnak ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai tiah zeidah ti an ram ka damter lai ti cu lawng si maw cun thla an cam thla an cammi cu ti ka mit nih a hmuh hna lai i ka hna nih a theih lai a ti. Cun ka mit le ka lung cu hika ah an um camcin lai a kan ti bak cu a kan ti bak cu kha cucu cutluk a fiang a fiang. Cucu a fian lo si ahcun kan chim ṭhan lai maw kan chim ṭhan lai maw? A fiang tuk. Kha zawn te khan rawl nan ul ahcun nan ram ka damter lai, thla nan cam cun nan ram ka damter lai, kan hna phan lai, kan hmuh hna lai ka mit nih a ti lo timi kha nan theih awk. Zei ruang ah ti si ahcun Bawipa lung an ṭhum, thla an cam i ka hmai an kawl ahcun ti an zulhmi an lam ṭhalo khan an i mer ahcun kan an khua an ram ka damter lai, ka theih lai, ka hmuh lai a timi si cu. Cucaah cun zoh hmanh u, atu cu nan kawl lo, Bawipa hmai nan kawl lo, a lang tukmi nan kawl lo caah nan hmu lo. Nan thlacammi hi khuazei ah kal hmanh nan thei lo, nan thei lo. Cucaah cun rawl nan ul ah nan thlacamnak ka theih lai, nan ram ka damter lai ti lo. Rawl ulhmi hna ruat hmanh u. Rawl ulhmi hna, khualram caah rawl ulhmi hna, hruaitu hna, cawnpiaktu hna ruat u, ruat u. Rawl nan ulh lai i nan khua nan ram ka damter lai ti lo. Cawnpiaktu na si ahcun rawl na ulh lai i cun zeidah si na theih a si ahcun na hngalh si ahcun pa lungthin na hngalh si ahcun lungṭhumh ding kha na cawnpiak hna lai i mah cucun Bawipa mithmai kawl kha na cawnpiak hna lai. Bawipa na duhmi si maw si lo Bible kha na cawnpiak cang hna lai. A si lomi kha na hngalhter hna lai. Cuticun an lungfim lai i ram damnak ding, pumpak damnak ding, rampi damnak ding tiang kha an theihthiam lai i an lam ṭhalo in mer ding si cu. Cucu nihin ah nan cawnpiak fawn hna lo cu. Cawnpiaktu rawl ulhmi hna zong le cawnpiak an ti lo cu. Bawipa sin thlan cammi a pakpalawng pi ai chawh komi khi nan cawnpiak ti hna lo cu. Cucaah cun zohhmanh zeitluk in dah dai nan thlan timi kha hika zong hin fiang tein Lai miphun Chin miphun hna hi hmuh khawh a si cu. Cucaah cun Chin miphun hna hi zohhmanh u, zumtu Pathian fa kan si kan i ti cu mu. Pathian rian kan ṭuan. Pathian zohhmanh u, zumtu Pathian fa kan si kan ti le kan Pathian rian kan ṭuan lo cu. Pathian fa kan si i Bawipa rian kan ṭuan ti lo. Ti zumtu Pathian fa kan si kan ti Bawipa rian kan ṭuan ti lo. Tuah hmanh u, kan ṭuan nan ti lai caah kan fianter rih hna lai. Pathian taktak a simi siangpahrang kan bia lo. Lai miphun, Chin miphun hna ramdang Pathian pei an rian nan ṭuan hna i nan biak ko hna hi timi te hi theihter kan duh hna. Hi ramdang Pathian kan bia lo nan ti hoi lai caah hin kan chim deuh lai tam deuh. Tam deuh kan chim rih lai. Israel siangpahrang Jeroboam nih te kha tuah hmanh u mu. Jeroboam nih Bawipa nih ai thimmi hna tlangbawi te a tlangbawi rianṭuantu Levi mi hna kha ai thim hna i cucu Jeroboam siangpahrang nih khan a dawi hna a dawi hna. Tuah hmanh u, tuah hmanh u, nan lung a fim lai hi, nan lung fim lai. Jeroboam siangpahrang kha Israel a pek i Jeroboam nih a uk hna. Tikah cun zeidah si bawi bawipa tlangbawi rian a ṭuantu hna kha Levi mi hna kha a dawi hna, a dawi hna. I zeidah tuah ti si ahcun a dawi hna i ti ramdang mi hna bantukin ti tlangbawi nan i ser hna i ti pathian dang hna rian kha nan ṭuan ve i ti nan biak ve hna timi kha a si i cucu Lai miphun Chin miphun hna nan tuah ve mi cu hika zawn te nan tuah ve cu zoh hmanh u hi. Jeroboam nih Bawipa nih ai thimmi tlangbawi Levi mi hna kha an dawi hna i ti ramdang mi hna bantukin tlangbawi nan i ser ve hna i ti pathian dang hna kha rian kha nan ṭuan ve i nan biak ve hna timi kha van zoh law cucu nan tuah bak ve mi nihin a Khrihfabu vialte nan tuah bak mi cu. Jeroboam nih tlangbawi Bawipa nih a thimmi hna rianṭuantu ding a thimmi hna kha a dawi hna, a dawi hna. Nihin ah zoh hmanh, Khrihfabu khi zoh hmanh. Bawipa nih a thimmi, Bawipa nih ai thimmi, a bia chimtu dingah ai thimmi hna cu nihin ah dawi bak hna. Nihin ah kan dawi bak cu, a kan dawi bak. Tuah hmanh u. Nan theih khawhnak dingah Laimi Chin miphun hna nan lung a fim khawhnak dingah Khrihfabu nih hin nan theih dingmi khua ram uktu hruaitu hna zong ral a doh cuahmah mi hna zong ṭha tein rak ruat hmanh u. Nihin ah zeitluk dah Khrihfabu hi a sual timi hi Jeroboam lam a zulmi Bawipa nih thimmi, Bawipa nih umpimi, Bawipa nih thlahpiakmi cu a kan dawi bak timi hi rak thei u, rak thei u. Ral doh mi vialte hna hi ruang hin harnak phunphun a chuak timi kan chim zungzal. Cucaah cun Khrihfabu Jeroboam siangpahrang nih Bawipa tlangbawi Levi mi hna kha a dawi hna bantuk nihin ah Bawipa nih thimmi, Bawipa nih ai kawhmi, Bawipa nih thlahpiakmi cu a kan dawi bak. Rak thei u, rak thei u. Cucaah cun pei zohhmanh u, kan cungah hi harnak cu Bawipa nih a tlunter ve cu. Ruat hmanh u, ruat hmanh u. ramdang mi hna bantukin Jeroboam nih tlangbawi a ser hna. An i ser anmah tein. Tuah hmanh u. Kan nolh ka peh rih lai Jeroboam kong ah. Chanrelnak pahnihnak chung khan rak zoh te law 11 12 13 chung kha tlawmpal in kan chimh hna lai. Nan lung a fim khawhnak dingah zei ruang ah dah kan khua le kan ram a tumchuk a rawk cuahmah hnawmpon ai cen cuahmah timi Jerusalem biakinn kha phungthluk bia ka center lai ti hnawmpon na ka center lai ti nihchuak capo ka ser lai ti ai chokmi nan zei ruang hme mah tin Bawipa nih a tuah hnga an ti lai tiah a timi kha nan i theih khawh ve nak dingah chanrelnak a ngan pahnihnak chanrelnak pahnihnak a ngan 11 a ngan 12 a ngan 13 chung kha zoh law zoh hmanh Israel kha ti Jeroboam nih a uk hna a hruai hna cun Bawipa tlangbawi hna Aaron fapa hna le ti Levi mi hna kha a dawi hna cun ramdang mi hna bantukin tlangbawi anmah tein an i ser timi kha nan hmuh lai. Pathian Pathian dang biak awk le ti an rian ṭuan awk ah a ser hna cun Bawipa kawl awk ah a ti. Zoh hmanh ka zawn te hi ṭha tein rak ruat u. Bawipa a duh a dawmi hna nan um sual si ahcun Khrihfabu chungah nan um sual si ahcun cucu rak ngai ve u. Cun Bawipa kawl awkah a lung in aa seh chihmi hna nih cun ti Bawipa an pupa hna Pathian sin i raithawi awkah khan ti Israel phun vialte chungin ti annih cu ti an zulh hna timi kha nan hmuh la. Jeroboam, Rehoboam Solomon fapa kha an va fuh. Israel mi hna kha Rehoboam Jeroboam nih a uk hna tikah khan tlangbawi hna kha dawi hna tikah cun cu tikah cun Bawipa mithmai kawl ai seh chihmi hna nih cun Rehoboam sinah khan an va kal an zaam ti si. Israel ram khan an zaam i an zaam i cucun te zeidan tuah ti si ahcun an sin raithawi awk na raithawi awk ah khan ti Israel phun vialte chungin ti annih cu an zulh hna. Judah pennak cu an fehter timi khan an hmuh lai. Rehoboam Rehoboam pennak khan fehter. Zoh hmanh u, Bawipa tlangbawi Levi mi hna nih an rak fuh pet hna. Bawipa mithmai kawl ai seh chih duhmi hna nih mu an rak zaantak. Jeroboam kha Rehoboam sin an rak ra. Cu tikah cun Rehoboam kha a pennak an fehter timi kha nan hmuh lai. Cucu a pennak an fehter. Cun zeidah an tuah? Zoh rih hna usih. Rehoboam Rehoboam cu kum thum chung an himter timi kha nan hmuh lai. Cucu zei ruang dah an himter timi kha rak zoh hmanh a biapi tukmi. Annih nih ti kum thum chung cu ti David le Solomon lam kha an zul ti bak si cuka. Bawipa nawl kum thum chung kha an zul ti si cu. Bawipa bia kha kum thum chung an zul. Zei ruangah David Bawipa nawl a ngaimi a ngaihmi lam le Solomon Bawipa nawl a ngaih chung i a zulhmi lam kha kum thum chung an zul ee. Cucaah cun Solomon Rehoboam Rehoboam kha an himter ee. Judah pennak cu an himter ee timi kha nan hmuh lai cu nan hmuh lai. Kha kha an zul tiah ti cu cun Rehoboam kha zoh cang hmanh mu a biapi tuk cang Rehoboam Rehoboam uknak cu ti a feh i ti ngai hmanh mu a feh i ti a ṭhawn tikah Bawipa phungbia Bawipa phungbia cu ti a hlawt i ti amah sin ṭang Israel mi vialte zong nih khan ti an hlawt ve timi kha nan hmuh hoi la. Ha tuah hmanh u. Kum thum chung cu Bawipa nawl ngai, Bawipa nawl, Bawipa bia ning in an kal. Khakha Bawipa biak le a rianṭuan timi cu si cu. Nan theih khawhnak ding Lai miphun Chin phun hna hi kan fim nan ti nan fim khawh lo ning khi Bible thiang kan kai ti nan fim khawh lo ning khi fak deuh kan ti ko hna zei ruang te nan ning zah pah cang hau a ruang cu si ko lo kan fim kan thiam tuk Bible kong hi nan chim i an vei nan hei thiam ning le a umnak hmun le hma nan hei chim khawh ning le nan hei hngalh lo ning khi a fak tuk caah khan mu fak deuh nan ning a zahnak ding khan Bawipa lei i nan lung nan lung nan ṭhum i Bawipa mithmai kawl nan duh khawhnak ding ca khan nan ning zong kha zak pah selaw ti. an hlawt ve tiah ti cu kha. Kum thum an rak kal tikah cun zeidah si? Kum thum chung cu an him, Bawipa nawl ngai. Mah tu mah tikah cun zeidah si? Solomon fapa cu kha fehter van si tikah a ṭhawn tikah a hung ṭhawng i a ṭhawn tikah cun zeidah tuah? Phung bia hlawt cang. Kha Bawipa bia hlawt cang. Cu tikah cun a sinṭang Israel mi vialte nih khan an hlawt ve timi khan an hmuh lai cu. Cucaah an hlawt ruang khan zeidah a chuak timi kha Lai miphun, Chin miphun hna zong khan vik vak Bawipa mithmai kawl a duhmi nih cun nan hmuh colh la cu, nan hngalh colh la cu. Cucu Bawipa mithmai kawl ti, Bawipa mithmai maw nan ti lai. Kha tam lungthumh tein Bawipa nih ka cawnpiak ve selaw zeitindah kan ṭhut kan dir timi hi Bible ca rel ning Thiang Thlarau nih ka cawnpiak ve selaw hngal ve ning law ka sual kan palhnak hi a ngaichih usih ti lungput in Bawipa mithmai van kawl nan hmuh colh lai, nan hmuh colh lai. Israel mi vialte zong nih khan ti an hlawt ve. Rehoboam Re Rehoboam a bawi kum nganak ah cun ti kum nganak ah zeidah a tlung cang ti si ahcun zoh hmanh u, ngai hmanh u, ngai hmanh u. Annih annih cu ti Bawipa sinah zumh awk tlak an si ti lo caah ti tuak hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna cu thluachuah pek zongah zumh awk tlak minung an si ti lo caah thum ko cang hna ning ti kha ra lai cu rak ruat u, rak ruat u kha. Egypt siangpahrang nih ti a hun hnawh kha zoh hmanh u, zumh awk tlak an si ti lo. Cu tikah cun Egypt ram in kha siang Egypt siangpahrang nih a hun hnawh ti Egypt ram in a ran amah he a rami hna cu ti rel cawk lo an si ti bak si. Ha, rel cawk lo an si ti bak si cu mu. Ha zeidah a ra cang kha tuah hmanh u. Khi tikah ti prophet Semai kan ti lai maw? Semai kan ti lai maw? Khakha a ra cang. Jerusalem i Egypt siangpahrang ruangah aa pummi Rehoboam le Judah bawi hna sinah khan ti a ra i a ti a ra i profet ra cang. Profet Semai ra cang i a ra i ti Bawipa nih a ti nan ka kaltak caah ti kei zong nih kha rak ngai u rak ngai u ka nawl dih lai Bawipa nih nan ka kaltak caah kei zong nih Izipt siangpahrang Sisah kut chungah kan kaltak ve hna lai a ti tiah a chimh hna chimh hna kha tuak hmanh u Nela lai miphun Chin miphun hna ahodah ra ve tuak hmanh mu Semhai a ra i zong hmanh kan khua le kan ram ram chung ram leng kong ah Bawipa nawl ngeih lo nak a rak chuak mi hin ahodah prophet na ra ve timi kha rak thei pah tuah hme u rak thei pah tuah ha kan kal tak ve hna lai tiah a ti tiah a ti hna cun zeidah an tuah zeidah an tuah Lai miphun Chin phun hna nihin ah nannih teh zeidah nan tuah ve kha zoh hmanh u Israel bawi hna le ti siangpahrang nih cun ti an lung an ṭhumh i ti Bawipa Bawipa cu a ding tiah an ti ti bak si kha zoh hmanh u profet a rak ra cang kan kaltak ve hna lai tiah a ti tikah cun oh an lung a ṭhumh Bawipa cu a ding an ti bak an ti bak asinain Bawipa nih cuticun an lung an ṭhumh kha Bawipa nih an lung an ṭhumh kha a hmuh tik ah a ti zeiti hrawh ai timhmi kha hrawh dih ai tim asinain ka hrawk hna lai lo a ti ṭhan an lung an ṭhumh ca khan ka hrawk hna lai lo a ti luatnak luatnak tlawmpal ka pek hna lai a ti asinain annih cu a sal an si ko lai ti bak si a sal an si thotho lai tinak tiah ti cun nan theih ding cu a van doh Judah ram kulh a ngeimi hna kha a van lak thluahmah i Jerusalem tiang a rak phan cu tikah an lung an ṭhumh ko na tein a doh tikah cun a rothil hna kha a kalpi hna timi kha a lak hna timi kha nan hmuh lai. Cucun a sal an si. Asinain zeidah kan hmuh ṭhan ti si cun a sal an si rothin hna ai kalpi. Sinain an lung an ṭhumhmi ruang te ah hin cun a ti an lung an ṭhumh tikah ti Doh hmanh u, hloh hirhiar a ti. Laimi rak thei pah tuah u. Chin miphun hna rak thei pah tuah u. Khrihfabu pastor, evangelist, khua le ram hruaitu hna, mipi ruat pah ve tuah u. Cun a ti, a lung a ṭhumh tikah ti hloh hirhiar a sinak hnga lo Bawipa thinhunnak cu ti a sin khan aa mer i ti Judah ram chungah thil umtu ning a ṭha. Thil umtu ning kha a ṭha ṭhan e tiah ti cu tuah hmanh u, tuah hmanh u. Kha ruat pah tu, ruat pah tu. Ruat hmanh u law Bawipa sin an lung an ṭhumh ko na te khan an zulhmi lam ṭhalo an mertak lo. Cun zeidah kan hmuh ti si ahcun an lung an ṭhumh ruang te ah khan Bawipa cu an ding an ti ruang te ah khan hrawh hirhiar kha a siang hna lo. Siang hna lo. Khua le ram kha a ṭhatter ṭhan. A kal ning Judah ram kha a kal ning a ṭha ṭhan. Tuah hmanh u. Cucaah cun thlarau mit nan neih si ahcun thlarau mit aumi nan um ko si ahcun cucu nan fian tuk la cu. Tuah hmanh u. Ram chung hin prophet a ra ve timi zong kha nan theih ko la. Kan khua le kan ram ram chung ram leng hin Bawipa nih prophet a ratter timi zong hin nan lungfim ko la cu. Nan khi zei kan ti la nan theihthiam ko la cu nan hngalhthiam ko la cu Bawipa mithmai kawl ai seh chinmi si u law lung a ṭhummi si u law nihin ah hin zoh hmanh u Bawipa nih a kan chimtermi nan theih fian lai i nan lung nan ṭhumh lai i nan zulhmi lam ṭhalo in nan mer ko hnga. Asinain lung nan ṭhum duh lo timi hi mithmuhpi cu ramchung ramleng Khrihfabu pastor hruaitu evangelist tiang lungṭhumhnak thawngṭha chimmi zong nan um lo. Tuah hmanh u. Cucu si cu nihin ah hin maw? Kha caah khan zei ruang ah dah kan khua le kan ram hi a rawh, a rawh, a ṭumchuk, khua le rampi tiang in inn le lo tiang in zei thei lo tiang zei ruang dah harnak an ton, harnak kan cungah tlun, kan ton timi aho ruang dah si timi hi nan theih khawh hau. Mipi ruangah si lo, nan theih dingmi mipi ruangah khua le ram a rawk lo. Mipi ruang hin khua le ram tiang a rawk lo. Mipi ruang cu khua le ram te mah pumpak a rawk. Khua le rampi tiang a rawk lo. Asinain zoh hmanh u. Chanrelnak Chanrelnak pahnihnak a ngan 28 chung kha na zoh si ahcun Bawipa nih Israel siangpahrang Ahab thawng in ti Judah cu a ṭumchukter. Zeicahtiah Judah ram chungah khan ti thlahthlam in a um i ti Bawipa sinah khan ti zumh awk tlak in an nung lo ti bak si cu a nung lo ti bak si. Tuah hmanh u. Assyria kha bawmhnak hal tuah hmanh u. Assyria siangpahrang ka bawmhnak hal i rak ṭhawnter lo zeidah ra ti si ahcun a hrem lehlam kha a tuah hmanh u a hrem lehlam. Cucaah cun Judah cu ti Israel siangpahrang Ahad Ahad thawng te Ahad thawng in a ṭumchukter e timi kha nan hmuh lai. Cucaah nihin ah ṭha tein ruat hmanh u. Cu zawn te cun zoh hmanh u. Zeitluk in dah nihin ah kan khua le kan ram, ramchung ramleng, Khrihfabu pastor hruaitu hna le evangelist hna dai thlan timi hi zeitluk in dah zumh awk tlak an si lo timi hi hihin na hmuh colh lai, na hmuh colh lai. Nan theih dingmi cu zoh hmanh u Khrihfabu nih zumh awk tlak lo tuk i a nun lio ah hin evangelist zong zumh awk tlak lo tuk in a nung ve cu. Zei ruangah a sin a phan nain a phaisa lawng duh, a phaisa lawng duh. Zumh awk tlak pakhat hmanh si lo. Hihi nan theih khawh dingmi. Cucaah cun Khrihfabu hi zeitluk in dah sual, zeitluk in dah Jeroboam lam an kal i an zulh i anmah tin Bawipa rianṭuantu an kaa nih mu a chim i an i thim, an ṭuan. I an ṭuanmi an kaa nih Pathian kong chim, evangelist zong an lut i Pathian kong chim hna, mah khakha kan ralpa Satan hlennak menmen si cu. Cucu nihin ah hin Pathian rian ṭuan timi cu Bawipa bia ngaih si cu, Bawipa bia te kha zulh si cu, a bia te zulh si cu, Bawipa duhnak te kawl si cu, zulh si cu. Cucu biak si cu, Pathian biak. A rian ṭuan piak zong si cu. Nihin ah cun Pathian bia nan zulh ṭung lo. Kan biak nan nan ka lawng si cu. Atu ah a rian nan ṭuan ti lo, a bia nan ngaih ti lo cun nan hlawt i nan kaltak i ramdang Pathian kha a rian nan ṭuan piak nan biak khi si cu. Cucu dawh nan theih khawh lo cu. Nihin ah evangelist zong nan chim hna lo cu. Evangelist cawnpiaktu hi voi zeizat he nan auh hna. Nan zulhmi hi nan tuahmi hi an chimh ṭung hna lo. Kha tuah hmanh u. Pathian biak cu zeidah si? Pathian rianṭuan cu zeidah si? Ziah nan chim hna lo. Evangelist cu nan cawnpiak hna lo. Theih zong nan duh lo. Hngalh zong nan duh ve lo. Tuah hmanh u. Pathian rianṭuan cu Bawipa bia ngaih si ko. Bawipa bia ngaih. Bawipa bia nan zul maw timi hi rak zoh hmanh u. Nan zulh ṭung lo. Democracy nan kal Pathian nih thim lomi mah duh paoh pe zerbon lam nan zulh i nanmah tein tlangbawi nan chia. Nanmah tein rianṭuantu upa nan chia. Khua nan khan democracy nan kal nan tuah ko cu. Khuazei dah Bawipa cawnpiaknak nan zulh ṭung lo. Ramdang Pathian nan bia ve si lo maw? A rian nan ṭuan piak si lo maw? Cucu nan i theih lo caah nihin he cu ruang ah cun kan khua le kan ram hi a hnawh in hnawh cu kan khua le kan ram hi a kangh cu phungthuk bia cen hi nan theih dingmi cu zei ruang he kan khua le kan ram mah tin um hnga mah ti hin ralzam le harnak tong an um hnga olok chong van sang au an um hnga timi hi kan hmuh ko cu kan nih cu kan hmuh cu tikah cun aw Bawipa an hlawt te Bawipa bia Bawipa rian kan ṭuan nan ti an kha cun sihmanhsehlaw Bawipa bia an ngai lo an hlawt Bawipa rian kan ṭuan nan ti an ṭuan lo ramdang Pathian rian an ṭuan an biak hna timi kan theih tuk kan hngalh tuk cucu nan theih kho rih lo cu cawnpiaktu zong nan cawnpiak hna lo cu kha caah khan Ha tuak hmanh u, tuak hmanh u. Kan khua le kan ram kong hi fak tuk in Bawipa nih a kan cawnpiak i kan chim i nihin ni tiang ngaih kan duh lo. Cu tluk cun a lungkhongmi kan si. Thla kan cam, thla cam hna usih kan ti, tuak hmanh u. Khrihfabu chungah pastor, hruaitu hna, mipi an ṭhut an dir thlan cam ning vialte zong khi evangelist zong nih an theih ko. Cu a thei ko mi zong nih khan chim na cawnpiak la an ṭih hna, an ṭihnak hna langhter thul, an chim duh lo, phaisa an lak hna. Tuah hmanh u, zeitluk in dah kan khua le kan ram mipi cung zong khua le ram cung zeitluk in dah Bawipa duh lo ning kan nun. Cu ruang ah cun pei hi bantuk harnak hna kan cungah Bawipa nih tluntermi cu nan tuhmi theitlai nan zun lai timi hi ruat tuah u ca zeitindah kan zun lai? Israel tuanbia in kan chim hna. Israel tuanbia khi zoh hmanh. Mipi ruang si loin hruaitu hna, siangpahrang hna, bawi hna, tlangbawi hna an sual tikah khualrampi tiang a rawk. Sal an tannak tiang, hnawmpon ah na cannak tiang, nihchuak capo an chuahnak tiang khi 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 si ko. Atu zong zoh hmanh. Mipi ruang ah maw si kan khua le kan ram a kangh dihnak hi, a rawh dihnak hi, min awng hlan kong ah maw, min awng hlan ruang ah maw si nan ti? Nihin ni tiang hi kanmah ṭhat lonak hi kawl nan duh lo, hngalh nan duh lo, cawnpiak nan duh lo, cawnpiaktu tiang in tuak hmanh u. Cu tikah cun zei zoh hmanh hei ka ruah piak ta hmanh u law, han ka ruah pi ta hmanh u law, cawnpiaktu evangelist tiang zong nih kan khua le kan ram sining hi tluk kan sual ruangah harnak phun zakip nih a kan den cuahmah lio ah hin Khrihfabu cung sualnak vialte hi chim duh riangmang loin phaisa lawng a lak tikah pastor hna hruaitu hna mipi hna nih Bawipa na duh lo ning in hruaitu le tlangbawi le rianṭuantu upa ah na chiah i rianṭuan i kutthlir le minung tam deuh te hna an ṭuan cuahmah lio ah hin Bawipa rian an ṭuan lo i ramdang pathian hna rian an ṭuan an biak cuahmah lio ah hin an phaisa lawng an lak cuahmah lio ah hin chim le cawnpiak duh loin an um riangmang mi hna hin khual ram nih a bah duh ding paoh in keimah sual ruang a si timi i thei duh ve ti loin ralkap sual ruangah ralkap ruangah kan har kan satnak a si ti lei khan Pathian bia lei khan thei ti lo le an i lak te. Cu tikah cun evangelist in dai thlan. Khrihfabu i sual, khua le ram i sual tikah cun ai tong ciammam cu kan khua le kan ram cu zoh hmanh u, zeitluk in dah ngaihchia si. Tuah hmanh u. Hihi dawhaw kan lung a fim caan a za ko ee. Zei ruangah dah ram kan ram hi a rawh? Zei ruang dah kan ram hi a ṭumchuk? Bawipa nih thluachuah van kan pek i kan van a hliphlau i kum thong hnih le kum li hrawng khan kan van a hliphlau i Bawipa nih thluachuah van kan pek i ram kip ah a van kan thlah i kha sal zong ah kan kuat ti ko sih. Sal kuatnak lei cun van chia rih usih law Bawipa nih lam ah an on piak. Cu tikah zeitluk in dah kan sual hna timi langhter ka duh hi mu. Kan sual kan i ngaihchih khawhnak dingah. Cu tikah Bawipa na lam ah van kan on piak. CNF CNA kan pa le lei hna hmang khan ram thumnak lei ah Bawipa nih a van kan on piak thluahmah. Kan van kal thluahmah. Kan van phan thluahmah i zeitluk in dah kan sual dih ti kha langhter ka duh. Cu tikah cun kan pa le CNF CNA kan pa le hmang in Bawipa nih a kan siampiakmi zong khan CNF CNA kan pa lei zong nih kha an i phorhlaw ve. Kanmah thawng in ram thumnak nan phan ti lei khan an van i lak tikah kan sual dih, kan i phorhlaw dih. Ram thumnak a phanmi zong nih Bawipa duh ning in kan kal ti lo. Bawipa nih a umpimi Bawipa nawl ngaimi in kawl ti loin tlangbawi zong Jeroboam lam kha kan zulh ve. Kanmah duh ning paoh in kan thu kan dir ve tikah cun hi ruang ah hin pei si cu kan khua le kan ram ram chung ram le hnahnawhnak khahnak.